Дьиэ кэргэнинэн сүөһү иитэр дьоҕус хаһаайыстыбаларга боччумнаах өйөбүл. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар туһааннаах федеральнай программаҕа кыттарга бастыҥ бырайыактары таллылар. Барыта 46 дьоҕус хаһаайыстыба торумун киллэрдэ. Онтон бастыҥнар талыллан хаһаайыстыбаларын кэҥэттэлэригэр субсидияны ылыахтара. Тус сыаллаах федеральнай программаҕа кыттыһаары 21 улуустан сүөһү төрдүн дэлитэр баҕалаах ыаллар кэлбиттэр. Кириэс Халдьаайы бөһүөлэгиттэн сылдьар Скрыбыкиннар төрөппүттэрин суолун батыһан, бу күҥҥэ 59 сүөһүлээхтэр. Оттон сылгыларын ахсаана сүүстэн тахса. Эдэр кэргэнниилэр грант ыллахтарына туох ханнык иннинэ эргэ хотону истэри-тастары оҥоруохтара. Билиҥҥи тургун икки хотон бар. Ону ити реконструкциялатаары уонна будущем биир улахан хотону оҥоттороору. Онтуйбут Сүүс миэстэлээх биир улахан Билигин биһон төбөҕө бар, онтон кыраларга 35 төбөҕө эмиэ бар. Өбүгэ төрүт дьарыгын бүтүн ыалынан өрө тутар дьоҕус хаһаайыстыбалары өйүүр хайысха үс сылтан бэттэх олоххо киирэр. Быйыл уопсай үбүлээһинэ 64 мөлүйүөнтэн тахса. Итинтэн 35 мөлүйүөнэ республика хаһаанатыттан угулунна. Бу программа сүһүл быһылаахылы уһаата Россияҕа. Иннинэн биһи биһи эми программабыт оҥороммут эһиги кыттыахтаахпыт. Эһиги конкурска Россияҕа ол кыттаммыт эмиэ быһылаахылы биһи бу бааһын хаһаайыстыбабыт эмиэ граннарга эмиэ конкурс ыытыахпыт. Грант суммата 10 мөлүйүөҥҥэ тиийэ халбаҥнан сөп, маныаха 10 бырыһыана дьиэ кэргэн счетугар баар буолуохтаах. Алтын түөтэрэ ынах сүөлээхпит, онто хотон тутуннахпына эккэ госбулла баар буолла, биир ыанньыктаахпыт. Наһаамай үчүгэй диэн сиргэ үлэлэстибит, сирбит суох этэ. Үчүгэй сир оттон наследственно чааһынай сир буолла. Бу иннинээҕи икки көрүүгэ кыайбыт ыаллар харчынан көмөнөн наар хотон туттар буоллахтарына, бу сырыыга былааннара лаппа кэҥээбит. Ол эбэтэр үп-харчы сорох чааһынан сүөһү атылаһан, техника булунан ыл да үлэлээбитинэн барыахтара. Быйыл күн эмиэ атыласпытым уоһатта билиэм сүөһүнү. Уҥа таһынан эбии атылаһар буллам сүөһүнү. Уонча төбөҕө сүөһү, ынах сүөһүгэр туттар былааннаахпыт. Оны эбии техника гын ылаары. Сэндвич панелтан туттан дайынна аппараттааннахын. Бүгүҥҥү көрүү сүүмэрдээһиҥҥэ анал хамыыһыйа түөртэн алта үлэни ырытта. Онуоха сорох хаһаайыстыбалар ааҕыы-суоттааһын, суот-учуот өттүгэр арыый да мунаараллара көһүннэ. Себестоимоһын сүдү быһаарбаттар. Уонна холобура үүт себестоимоһа хантан турарый, хастан турарый, төһө хамнас буолуохтааҕын итиннэ ыарырҕаталлар. Икки инники сылы холбоон 24 дьиэ кэргэн граҥҥа тиксэн турар. Бу сырыыга программа үбүлээһинэ улаатан, сүөһү-сылгы тутар уонтан тахса ыал харчынан көмөнү ылыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.